postazione 23, la machina di E dai, già, bela madona, so 10 ore.